Iha vizita apostólika no vizita Estadu iha nasaun sira iha Sudeste Aziátiku no Oseánia, hanesan Indonézia no Papua Nova Guiné, Papa kontinua nia vizita iha Timor-Leste. Viajen Papa nian husi Papua Nova Guiné mai Timor-Leste ho aviaun Air Niugini, iha ne'ebé viajen ne'e rasik ho oras 3 resin. Hafoin to'o iha aeroportu Comoro Dili, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, no Bispu sira seluk mak simu diretamente Sua Santidade Papa Francisco iha ne'ebé hetan tara-tais no entrega ai-funan husi labarik na'in-rua. Prezensa Papa iha Timor-Leste hanesan momentu istóriku ida ba povu no nasaun, tanba Timor-Leste hanesan país terseiru katóliku iha mundu ne'ebé hakerek iha istória Igreja Katólika. Husi aeroportu Dili, Papa Francisco ho delegasaun kontinua viajen ba fatin deskansa iha Nunsiatura Vatikanu iha Timor-Leste, ne'ebé lokaliza iha Motael, Dili. Tuir observasaun nota, iha dalan protokolu sira hahú kedas husi aeroportu internasionál Nicolau Lobato to'o Nunsiatura Motael, sarani rihun ba rihun ne'ebé mai husi munisípiu 12, inklui RAEOA, forma iha dalan ninin ho devosaun ida katak atu hetan bensaun husi Sua Santidade. Sarani sira haklalak no kanta hodi fó benvindu ba Papa Francisco ne'ebé liu iha dalan protokolu to'o iha Nunsiatura Apostólika. Karreta jeep kór mutin mak tula amu Papa bainhira to'o iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato to'o iha Nunsiatura Apostólika Motael, Dili. Entretantu, tuir oráriu iha tuku 6 kalan, Sua Santidade Papa Francisco sei halo enkontru ho Xefe Estadu José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. No tuir oráriu iha loron daruak nian, Papa Francisco sei hasoru malu ho labarik defisiénsia sira iha Irmã Alma Praia dos Coqueiros, Dili, nune'e mós sei hasoru malu ho bispu, madre, padre, katekista no seluk tan iha Igreja Katedrál Maria Imaculada Conceição, Dili, no iha tuku 4 ho balun lorokraik, Papa sei prezide misa iha Tasi Tolu. Iha loron ikus Papa sei hasoru joven 3000 iha CCD, no iha meiudia sei kontinua viajen ba Singapura hodi termina vizita iha Timor-Leste.